Azul fell-awen. Azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen s isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Ur tettut ara ad tabunim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen isallen am yal ass. Ihi akken neẓra aytmaten, tarbaɛt n la JSK deg ussan d-iteddun yettraǧu-tt aṭas ubeddel. Abeddel i icudden ɣer iɛeggalen i yesselḥayen tarbaɛt n la JSK. Akken neẓra aytmaten, takebbanit n ATM Mobilis d tin i d-yewwin Ɛacur Cellul ar terbaɛt n la JSK, u d nettat i s-yefkan akk lextyar i wakken ad d-yefren imdanen iwatan ad selḥun tarbaɛt-agi-nneɣ. Donc iɛeggalen nniḍen akk i yellan daxel terbaɛt n la JSK d Ɛacur Cellul i ten-id-yewwin. Lameɛna ass-agi takebbanit n ATM Mobilis d tin iwalan akken llan imḍebbren mačči d le poste i sen-iwatan i ṭṭfen, neɣ llan yimdanen ur d-newwi ara ayen tebɣa tkebbanit-agi n Mobilis di terbaɛt n la JSK. Anda yella le manager général Brahim Zafour. Donc deg ussan d-iteddun, takebbanit n Mobilis d tin ara yesḥebsen Brahim Zafour seg uxeddim di terbaɛt n la JSK, imi aṭas n lecɣal i twala xuṣṣent sɣur le manager général Brahim Zafour, ala beɛda ayen icudden ɣer yimyuraren i d-yefren Zafour i terbaɛt n la JSK. U daɣen ɣef ttaɛdiya i nwala deg ussan-agi iɛeddan, anda Brahim Zafour d win i iḥettmen i wakken ad tili tmeṭṭut-is la secrétaire générale di le club féminin, imi ula d nettat ur tesɛi ara les diplômes iwatan i wakken ad tili di le poste-agi. D annect-agi i yeǧǧan takebbanit n ATM Mobilis ad d-interveni di terbaɛt n la JSK i wakken ad d-tawi un autre manager à la place de Brahim Zafour. Akken i d-ffɣen waṭas isallen, aṭas n yimdanen i d-imeslayen ɣef Karim Doudan ara yilin d netta ara yeṭṭfen le poste-agi, le manager général di terbaɛt n la JSK. Karim Doudan ula d netta iɛedda d le manager di terbaɛt-agi-nneɣ deg iseggasen iɛeddan. Yewwi-d lfayda, ahat yewwi-d kter n wakken i d-yewwi Brahim Zafour, imi ula d netta iɛedda yakan di terbaɛt n la JSK. Donc abeddel-agi aytmaten ad t-nwali à partir de la semaine prochaine. Mačči ala Brahim Zafour kan i wayeg ara yili ubeddel, ad ilin iɛeggalen ijdiden ara d-iruḥen ar terbaɛt n la JSK, u ad ilin wigad nniḍen ara yekkitin tarbaɛt n la JSK. S wakkagi ihi neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt-nwen.